Hello, Chin Bawlung rak zohtu nan zaten cibai. Kan rak sim cia vekin tuizan ah bawlung thuhla relkhawmnak episode 1 ah Obadiah Ete thawn thusuhnak le sannak kan nei ding ih, thusuhnak comment ih rak ngantu na si le video cemnak ah top up ngahtu zo a si timi kha kan run tarlang. Cule thusuhnak bang awmi hrekkhat a um ruangah a bang aw deuhmi kha voikhat sut ah kan run sut aw ding. Asile thusuhnak ah kan lut mai ding ih, a hmaisa bik thusuhnak pakhatnak ah Chin Bawlung question kan ti ding. Manchester United hi a ra dingmi season ah an champion na zum maw? Ka lungawi nasa ih hmaisa bik ah Chin Bawlung in suttu par khalah sisehla, cule ka san hlan te ah rual le pi pawl nan zate par ka lungawi ngaingai, duhsaknak thawn thu in rak sut, in nel ti ka thei, ka lungawi zet si ti kha hmaisa bik ah run rel ta ka duh ih, himi question hi ka lungawi zet ih Chin Bawlung rori in sutmi a si. Amah lawngte ka zoh rero tikah question hi an sual deuh maw ti hi ka ruat ih, ziangahtile Manchester United a champion na zum maw ti loin, ziang ruangah championnak ding san a si timi sawng khan in sut sawn hai sehla ti khi Chin Bawlung vek football thu thei cin hi cun, ziangahtile an champion ding cia si kha kha na zum maw ti kha mitin zum zomi si ruangah na zum maw timi te ah kha an championnak ding san ti khan run ti hai sehla ti kha ka duh bet lam a si. Ka confirm, champion cia lawlaw ti kha pakhatnak ka rel duh, a san ka rel ta ding maw, tawiten pathum te an champion tengtengnak ding san hi pakhatnak ah Man U hi zoh awla sun timi kan thei nawn lo tu hi maw? Sung thei nawn lo Man U kan si. Asile sung thei nawn lo. Sung hi ziang ha si tiin sut sehla, suh tlak lo kan cang. Ziate kan sung dah nawn lo ruangah maw ti kha hmaisa bik ah ka rel duh. A hmailam ih kan rak sunmi hman kha ti hrim ruang sung hrim men ih sung kan si tikah, kha kha sung kan thei nawn lo tikah UCL hi cu kan ta cia. A pahnihnak ka feh ding, ziang ruangah an champion ding tile Man U hi zoh vivo au. Big team vel an hmang. Big team hi cu kan ngam tuk. Liverpool ra seh, duhduh zat kan thun ding. Chelsea ra seh, kan nuai ding. Arsenal ra seh, thling ko in kan sop ding. Kan ready tuk. Real ra seh, Barca ra ko seh ti. Champion League kan lungawi em em nak, a luh tla kan duhnak cu big team hlir umkhawmnak si. Tuta cun nak team te nau tuk. Chelsea tla an lut lo ding hmaikum hi maw? Cucu zate theih ciami si. Curuangah big team hlir umkhawmnak a si tikah kan nuai cak, kan lut teng ding, kan champion ding a si ti kha pahnihnak ka rel duh. Ka rel sau tuk bang kei ka feh mai ding. Pathumnak ah ṭhal bazar hi a kim zik fawn ih, hinah hin mi ṭha tom tolok tawhrot hlir kan lei tum si. Team dang hrangah cu huphurh um nasa ke. Ziate tui kan neih ciami Man U team player hi zoh awla leilung tlun ih world class ṭhen si maw? Kan vun bazar bet ding tikah ziang tlun kan strong ding hmaikum Man U hi. Ka ruah men hmanah hi ralkap siseh, an thazaang cah dan in ka ruat ih ti. Cunah hin UCL hi cu Man U ta hrimhrim kan champion cia tengteng si ti kha Chin Bawlung kha hmaisa bik ah ka run lo sang duh si, ka lungawi. Pahnihnak ah kan lut mai ding ih thusuhnak Salai Lalji ih thusuhmi a si ih, C Ronaldo bawlung sit a thiam le zohṭhim tlak a sinak san hi midang pawl theihfiang dingin in simsak aw ti si. Ka lungawi dan hi cu himi thusuhnak a ra hi, a hleice in singer Lalji tla hi a si, kan nau len si, kan rualpi aw zet ih, a parah in lungawi thu ka sim bet duh. Ziate mi tampi in hi thuthup hi thei lo an um. Thuthang ṭha vek ih sim theih le si lo football thu hi cu maw? Curuangah hi vek caan thusuh a run thiam hi ka lungawi tuk lawmam ti kha pakhatnak run rel ka duh. Ziang ruangah tile caan a sau tuk pang ding, rel ding a tam tuk. GOAT a sinak le zohṭhim a tlaknak san hi pakhatnak ahcun a zuamnak training khi zoh awla Ronaldo ih training khi mak tuk. Zing pit 8 feh aw training ground ah um zo, 7 feh aw um thotho, 6 feh aw um thotho, 5 feh aw um thotho. Pakhatnak si ringring training thleng hi maw? Cule a tlun lamah le netabik a si ringring Ronaldo hi. Cutluk ih training mi a si. Football hi a fehnak kipah a keng si. Tu a inn tla hi nan thei cia lo ding kan ih a fan diktak tla hi cun a inn khan tinah bawhlung a ret, ek inn tiangin a ret si maw, toilet tiangin bawhlung a um si. A caan hi bawhlung ek thawh phah hmanin hitin a ke na khai, ṭongkam sia si lo seh ti, a ke hitin ti det do rero. Cutluk ih zero mi si. Minung cu Pathian in zero dingin tuahmi si tikah a zero nak hi zohṭhim a tlak ko khaw. GOAT a si. Pahnihnak ah ka feh mai ding. Self discipline. Amah te sikan nei tuk. Ronaldo tluk ih sikan nei leilung tlun ah an um lo ding. Ziah tile mi hminthang a si, zu in lo, tattoo suai lo, sa tivek hman ei lo, vegetable lawng a ei. Ziah tile daih rei duh cu a ai thiam tla cun rak um men thei nain an daih rei lo, an daih rei lo cun GOAT ti tlak an si lo. Ngaingai cun maw? Ronaldinho a cuai cih a vanglai rori a fala ruangah kan thei thluh. A control a thei lo pi, night club feh cau si maw? Khativek kha um thei, Neymar tla zoh uh la hi. Hitin si, anih cu dainya si, malte cu ngaithiam um deuh. Vanglai ui um hi an tam zet si. Ronaldo cu kum 40 tu ih a cak deuh deuh ta, AI sim dan tla cun kum 50 leng a sit thei ding ti si cu. Cuti tluk ih rinsan mi si maw? Cun a GOAT ti rak hmu lo hi cu, zaangfak an um zet ding ti kha si. Pathumnak ah a thupi bik ih ka theihmi thudik a ṭan ngam Ronaldo hi maw? Thudik hi a ṭan, a ṭan lawng si lo in a aupi suah ngam, a au suahpi ngam ka tinak. 2020 kha Euro ding si nain Covid ruangah an ṭhawn 2021 ah khami ṭum tla khan zoh uh la, Captain Leopard kha LGBT supportnak ah mi hmuahhmuah ram tinin an pat thluh si. Ronaldo cu pat lo rengreng, pa le pa nei awk ka support lo, nu le nu nei awk ka support lo ti mai. Cu veten hotu lam cun an hua mai si Ronaldo kha maw? Thulung lo pa an ti. Nain thudik ah ding si Ronaldo hi cu. Uar hi va um ve. Maw? Coca-Cola in aw hlah uh ti interview lai ah main sponsor tivek sumpai zoh lo nih. Kan taksa midang hi ka in le aw Ronaldo uartu hi ka nei tam tikah an rak in ve pang ding a ti. Tidai in sawn uh ti, ti in. Mi tampi ti in ih Ronaldo ih ti in ruang ih nun sau phah hi tampi an um hau khaw. Cuih ruangah ziang tluk in so uar tlak maw? Ti kha a ti in hmanh ah hi uar tlak zo. A palinak ah ka rel sau tuk pang ding Ronaldo thu ah hin kan tang thluh pang kei. A thiamnak, a kehlam a thiam, a vorhlam a thiam, a lu thiam. Hi bak ziang so minung ah ziang thil dang ti dan a um si lo, bawlung si cu. Ke le vorh kan nei, lu kan hmang thei, kut cungah lo cu handball ding cu maw? Messi vek ih beng dah ti lo kha cu. A hman theimi hmuahhmuah hmang thei zo, cu tluk ih perfect an um nawn ding maw ti? Ferguson ih ṭongmi kha ziang ha, Messi maw Ronaldo na uar timi ah khan Messi khi QPR ah lekter si nau la, Ronaldo tla lekter ve si nau la, zo ha thiam timi zo aw. Cumi le a phi a um mai ding a ti. Cun ah khan a thei thei tuk zo si ti kha, a sau tuk pang ding, GOAT a sinak kha, question in suttu par kha la se ka lungawi ngaingai si ti kha, cu zat si mai sehla ti. Ronaldo kan rel ṭhetu Messi lamah kan kat ding ih, hi thusuttu hi Van Nun Lian, Joel Lian le Za Cung Lal an si. Question cu, ziang ruangah so Messi hi Ronaldo hnakih a thiam sawnnak san ti si? Aw, himi ah hi question hi sual pahnih ka hmuhnak a si. Hi question hi a sual nasa in ka ruat ve. Ziang ruangah Messi hi Ronaldo hnakih a thiam sawnnak san ti loin, ziang ruangah Messi hi Ronaldo hnakin thiam ka ti sawnnak san ti sehla, asilole kan ti sawnnak san ti sehla, hi question hman ding si. Ziahtile leilung tlun mipum zatek za ah 80 in Ronaldo thiam sawn an ti si maw? Messi thiam sawn ti tui 20% si. Tui thusuttu kha 20% lak ih tan an si. A mal sawn an si. Democracy zong kan rel si le, nannih kha vote nei ban lo, thazaang nei lo nan si. Nan au thei ko, nain nan aumi kha na neh lo ti kha a malte na deuh men thei himi ka lo reply hi cu. Cuih ruangah ziangti zawng khal in an pom lomi si. Leilung tlun ih pommi te hi netabik ih ka lo san duhmi cu rak pom ve thiam tum uhla nan hahdam ding ih nuam tla nan ti ding, nan um tla nuam ding, nan zaangkhai ding, nan dam ding ih nan dam rei ding ih nan nung rei ding ti te kha si mai sia maw, ka lungawi. Question number dangah kan feh ding ih a suttu hi Ukte Elvis pa, Lawmhat le Yu nan si ih Arsenal hi leilung san cem hlanah UCL a ngah thei pang hmel maw? Premier League 2003-4 season hnu an champion thei nawn lonak san ti a si. Himi question hi si. Question kha pahnih in a um in ka thei, A le B in ka run ṭhen kei. A pakhatnak ah san cem hlanah Arsenal hi UCL an champion thei na zum maw ti si. Hi tluk ih question harsa hi ka dam sungah ka hmu hrih lo. Tu nge ran in phun hra ṭek a tu khi ziang vek question ka phi dah. Hi ai question har mi khun tatmi um lo. Ziatile mi hmuahhmuah in UCL hi Arsenal in ziangtik hman an la lo ding ti kan theih cia. An ngah dah zik lo ti hi a um cia. Nain, hinah in question ṭha tein kan zoh si le, san cem hlanah ti si. San cem hlanah timi thil har tak si. Ziatile football FIFA maw, asilole European in maw, hi tluk lek hnohno Arsenal kan thih hnuah maw, san a cem hrih lo thei cu, kum 500 hnuah hi tluk Arsenal lek hnohno rero le bang tak ih sual hnohno voikhat man champion lo cu an ngah lo khale a ṭhen in ṭhen kung an ti kei, an rak ṭhen tla si thei. San cem hlanah maw? A har tuk san cem hlan timi khan i in ti buai nasa nan i khal hi cu ka lo sang thei lo. Hitin netabik ka sannak dingah cu an ṭhen a si le an ngah ding san cem hlanah maw? Hiti vek rori a fei a zuam i zuam awk a si le an ngah dah zik lo ti kha. Arsenal paritat kha ka rualpi nan tam zet nan va ngaithiam a thudik cu a kha ṭheu kha maw? Khami kha pakhatnak sehla. Cule pahnihnak ah cun video tla khan ka rel zo, ka run highlight deuh mai kei. An lungput a dik lo ka ti. Ziatile champion zik ngaingai in vung si, tuikum tlai zo EPL an champion zik ngaingai hin an tha nem ciamco, an dawng maw, an cawng maw, Kawl dan cun ti aw. Ziangtin si maw, an zia te suak, second zia te suak i an cang ṭha lo, va neh ding rori neh lo vek an um. Cumi tikah khan an lungput hi a ngah lo. A pahnihnak ah cu ka rel ṭheu, pahnihnak sin zong sang, tu bai ti tla lang rero. Pahnihnak ngah tam bik hi Manchester United a si, a pahnihnak hi Arsenal an si. Pahnihnak ngah tam bik khalah pahnihnak an va si ban i. Cunah pahnihnak hin an thinlung a neh tuk. An hrangah champion tluk a si. Cunah champion ngaingai har. Pathumnak ah cu an hmin ka rel uar ṭheu. An hmin hi a dik lo. Arsenal ti vek hi champion lamzin ah um lo. Duh le Manchester United B team ti mai uh ti kha kan advice ṭheu bang khan an hmin rori run thleng thlang hram hai seh uh ti kha duhsaknak thawn ka run lo hlan hai si cu. Cu zat si mai sehla ti. Question dang ah kan lut mai ding a suttu hi Solomon Khup Lian a si i, a poi lo ah ngai mai sehla pastor le event pawl hrekkhat in bawlung sit zoh hi a ṭha lo an ti rero i, ṭum khat ah an do nasa, a ṭhat lonak san a um maw si ti si. Aw, si, himi question hi a ṭha zet i, si, himi question ka hmuh ve ten ka thinlung ra lang cu, Tahan i ka rual Marem i relmi ka ruat rero i a ti. Mi ropi, mi turu, mi fim ka timi le neingai hi lam si maw, sipuai lam khalah mi zohṭhim tlak deuh i ka ruahmi pawl hi football an rak zoh ṭheh hi ka mang a bang. Football an rak thei ṭheh hi ka mang a bang a ti. Cucu in rak ruat ah ka thinlung ah in rung lang nasa himi question ka hmuh ah hin. Ziah ruat e football hi a thianghlim tuk ti hi pakhatnak ka rel duh i. Ziatile tu tla hi fan le fan, preitat le preitat hi kan ṭhua rero nan ngaingai cun kan nel aw cu thinlung ah hin kan pe aw. He Man U pa, he Chelsea pa kan ti nan kan duhdaw tawh ngaingai, tong aw ngaingai sehla. Midang ai hin football preitat hi kan duhdaw tawh sawn si. Kan vun ton awk ngaingai tikah hin kan nel aw cia thluh. Cuti khop khin mi a si zom thei. Mi siatnak tu tlai kan do aw, kan rel aw kan ti nain mi siatnak rel vek si lo hi mi rel hi duhdawtnak a ti hnget sawn. Cuih ruangah cun thinlung thiang, a thianghlim zetmi lehnak phunkhat a si ruangah, cuti do ding ciamco cun ka ruat lo i a ṭha ka ti, kei cu ka sport sawn lam. Amah lawngte, kan inn dung Tahan thotho kan um lai, kan inn dung i kan pastor, sorry, kan pastor si lo, mi pastor maw? Pastor pakhat, bawlung sit zoh paih tuk a hmin tla rel thei nain ka rel lo ding i. Cucu khawm hi, khawm ṭiak i bawlung puai um si le khon a sermon hi minute 15 bang ṭheu an ti a member pawl in. Ziatile bawlung puai zoh dingah maw? Cule zan tla hi a bang tuan thei tuan ti. Khawm tla zing lam i football an sit ding tla le khawm hi sun lamah in ṭhawn san an ti. Cuvek ka hminthang zet Tahan ah cu kan nauhak lai ah a si. Cuvek a si ahcun a sual lawlaw. Thlarau lam deuh event le mission, khami in run suh ruangah thlarau nun lam vun rel seh ti, tisiattu thei khop kan hmailam a si lo le taksa nun khalah sisehla kan hnaṭuan ding tiang kan pelh a si lo le phunphun kan buai tuk a si ahcun sual ah cu a pom theih. Nain hiti zaran ahcun a ṭha zet komi lehnak a si tite kha ka run san thei tawk sehla ka lungawi. Thusuhnak dangah kan lut ding i Au Hmingte timi i run comment mi a si i, London hi blue maw, ret ti in run sim fiang aw, hnathiang vuarvi dingin ti si. Hi khal hi thil har tak si. London is red an ti, London is blue an ti. Ziah ti le, ziang thawn ka tahṭhim ti le, Tahan Cup thawn ka tahṭhim. London hi maw? Tahan ah khi, Tahan si le cumi do aw sehla, zoha cak sawn timi sut aw sehla, cuvek thawn a bang aw, an niam veve ka ti. London lam hi cu kan va buaipi tuk lo tikah san a har ka ti. Cu hnakin ka san theimi um sun cu London hnakin Manchester kha a turu sawn tite kha rak thei awla, London ah kha buai loin Manchester is red tite kha rak thei ringring hram uhla tite kha cutin tawiten ka run lo sang mai ke aw. Tui question hi cu question danglam tak suttu hi pahnih an um ih, Joshua le Salai Cung Hup an si ih, an thusuhnak cu tulai ah bawhlung hi hlanlai thawn tahṭhim sehla, tactic hi an focus tuk ruangah creative lamah hin an tlaniam deuh maw? An tlaniam deuh maw, ziang ruangah so? Santhar player ah Ronaldinho, Messi tivek hmuh ding an um nawn na zum maw ti si. Ka kha netabik in ka sang ding ih, Ronaldinho le Messi hi cu hmuh ding hi cu a ziang vek khalin piang le khal sehla ti aw. An um ding ti kha hmaisabik ah ka rel hlanah ka run sang duh si cu. Ti hi question hi ṭha ka ti tuk ih, ziahtile tactic lam le technology sang tukmi le thil ziangkim an feh dan leilung tlun, leilungpi a cangkang tukmi hin football hi tam zet a hngawng. Ziahtile, VAR suah pek tla khan an buai zetmi cu VAR a um hi mood a off tuk rori an ti. Celebration khal ngam lo ti huha vekin an um ih, celebration hnuah VAR in a thlaksak tikah nuam lo ti vek kha si. Cuti vek tete kha um ih buainak tam zet a um. A hleice in tactic lamah khal si le, nipia in tui an relmi in sutmi kha hmaisa kha cu ka run capo men ih, thiamnak kha maw lang thei tuk nawn lo. Mi bum thiam co in suai lan tla khi mi, nipia in an awih lem lo ih, pek theihmi um ahcun pek lohli, na kiang nai um si le pek lohli ti rori kha an ti tikah mi bum kha ṭhathnemnak um lo ti zawng in an lak tikah football a yahta a thawtnak hi cu tam zet a hloh phah rori si. Hi kan sanpi luan a sang tukmi hin himi thu hi cu leilungpi khal in an buaipi zetmi a si. Amah lawngte kei ka ruahmi cu a dik sawn ih a ṭha sawnmi thil a si vivo tikah, goal line ti vek khal si le, hlanlai England tla kha na zet ih an rak tuarmi cu lampat in a tun ih a lut zo ra suak sal kha, khami puai tla kha a goal zomi kha VAR vek a rak um lo tikah an buainak si. Cunah khan khang vek pawl kha kan hman vivo kha cu a ṭha zet si in ka ruat. Ziahtile rak hmang ṭangkai hlan ih rak hmang ṭangkaitu kha vek VAR tla kha rak um cia sisehla, Barcelona tla hi UCL hi panga si loin pahnih hrawng an ngah ka zum. Ziahtile Messi tla kha beng tam tuk si maw, bawhlung kha bengmi pawl kha, khang vek tete kha, VAR hi mood a auh kan ti ko nain kha kha khatlam preitat hrangah ning a na tuk. Kut rori vun beng cu ṭuat awla sit dingmi maw? Cu headband lo ruang ih kut vek ih vun beng cu. Cuti vek tete kha ṭhatnak a suah lo tikah himi tactical khal si le technique lam an fehmi ziangtinkim hi kan cin pah vivo ding, a cangkang vivo ding ih a pek ah cu har nain kan hman vivo tikah a nuam vivo ding, a nuam vivo ding ih kan hmang ṭangkai sinsin ding. Kei cu AI hi a ṭha ka ti, ka support lawlaw si. Football tiang ih cangkang vivo sehla tu hnak ai hman hin ti kha netabik ah ka san thei tawk sehla. Thusuhnak hi a suttu hi Arsenal lam a si, Gunner caw, upa caw a si. Trophy cawi thei dingah coach maw player pawl an thupi ti si. Upa caw hi kan upa si, kan kawm a nasa ih, ka lungawi lawlaw hi min sut hi. Ziahtile amai question ding rori si in ka ruat ih, a mil hi ka ti tuk ih amah thaw hin maw. Ziahtile champion dan hi ruat ding hin si rengreng Arsenal hin. An champion thei lo cu. Coach a si le thleng hngal an duh. Tuin coach pa tla hi ti, cuti vek si tikah himi cu an buaipi zingzan in a buai ding ka zum. Nasa zetin AI lam khal a sut zo ding, Google tla hawl zo ding ka zum ih, ka lungawi ngaingai si ti kha pakhatnak rel ka duh ih, himi thu ah hi cun kei cun player thupi in ka ruat, coach hnakin player hi an thupi bik, player lungput a ṭhat ahcun coach hi cu ziangvek coach te an rat khal le an champion thei rori in ka ruat. Ferguson in a relmi cu hi tluk hlawhtlinnak neihmi hi ziang lawmam sawn a thiam ti an rak sut lai ah khan, kei cu ka tuah thluh ih cutin cutin nan lek ding tin ka sim ih a leng ih simtu lawng ka si. Ṭaihpuai uan ngaingaitu cu ka nau le pawl an si. Anmah ih zir in si result hi a piang le anmah rori si ka zoh a ti. Cunah player rori hi a thupi. Cumi rual in ka rel ṭheumi an lungput. Champion lungput nei lo cun ziang tluk tufang Arsenal tla hi ti. Pep lukawng pa maw, Guardiola tla hi ra khal sehla, Ferguson khal ko sal uh, pahnihnak nan si thotho ding a ngah lo maw? Player in a zir lo, player in a zir lo. Cuih ruangah cun champion timi hi mi Manchester vek thinlung neih lo le champion ngaingai thei lo. Cuih ruangah cun upa Caw kha ka run san duhmi cu player thupi sawn nan player pawl khan thinlung kha champion thinlung neihter uh. A ṭul le training tla kan ra pe ding Man U player pawl in maw? Ti kha crusade khal in sawm thei si cu kan lungawi. Asile a netabik thusuhnak Salai Din ih thusuhnak a si ih, bawhlung sit thiam hi ziang ruangah fala pawl in an uar cuang ti si. A si ngai, hihi a mak nasa. Bawhlung sit thiam hi cu si an lak ngaingai, hihi mangbangza rori si. Hi buaipi tlak lawlaw question ṭha zet si. Fala pawl hin an uar zet ih, amah lawngte himi kei ka hmuh dan ahcun ziang a si ti le a thupi bik ih ka theihmi cu paisa si, money si maw? Fala pawl hin bawhlung sit thiam hin rak uar bik lo ih paisa an rak uar sawn. Ziah ti le bawhlung sit pawl hlawh ṭhat dan khi Ronaldo ih thlakhat hlawh, zarhkhat hlawh tla khi Kawlram tangka in tuat sehla buri 29, 20,000 ca thun thluau la, cumi khat ṭhawng khi si cu. Ziangtluk hmelsia rori Kante tivek pawl tla hi zoh au la ti, fala hmel ṭha tak model pawl khan an va pan thluh. Kan Lai lamah bawhlung sit thiam hmelsia deuh hi cu ka lo uar tuk, cungah ka lo uar tuk an ti nain ban zawngah va try ngaingai sehla na hmel thawn an rak ti mai si maw? Ziate paisa neih lo cun a ngah cuang lo. Cunah football a si ruang khalah si lo, sum si a thupi bik cu, sum kha a zoh deuh tlangpi si ti kha ka run san thei tawk sehla. Si, lungawi nasa. Asile, thusuhnak ṭha bik top up 5000 ngahtu kha tuizan ih kan kommi hin run hril sehla. An ṭha thei si, hril har tak a si a, daih sehla cu a zate lo pek, 5000 lo pek thluh hi ka duh ih run lo zem thluh sehla duh um lam, technology ṭhansohnak lam in suttu kha, khami kha Salai Cung Hup le zo si tau ka vun thei cian si. Aw, Joshua kha, Josh kha, aw, si, si, Josh kha. Kha kha an thusuhmi a ṭha ka ti zet ih si. An duhdan tla in ka sang thei lo men thei ih in rak ngaithiam au la. Anmah kha phu ka ti bik. Thusuhnak le sannak episode 1 cu hi hmuah si hrih sehla. Neta le hi hnakin video ṭha ṭha zoh nuam le ngai nuam kan run tuah tum vivo ih tha in rak pe cio dingah kan lo sawm si. Kan lungawi e. Ka lungawi lawlaw. In suttu Chin Balloon team, Aram par khalah ka lungawi zet si. Si, lungawi e.